tingbaot se yu yu blong God, mo Setan i no gat ples insaed long laef blong yu. Yu mas ronwe long devel ya, mo askem Masta Jisas we i gat olgeta paoa blong sendem ol devel ya i go lus. Askem long narafala biliva blong oli kam mo prea wetem yu. Taem we yu stap obei long Jisas, paoa blong hem i save protektem yu, mo Setan i no save spolem yu. Pikja 32. Temtesen. Setan, plante taem hem i traem blong switim mo trikim ol pikinini blong God. Hem i wantem blong stopem olgeta blong no folem Masta Jisas. Setan bae i traem blong switim yumi ol pikinini blong God wetem ol kaen samting olsem mane, klos, stik tobak, ol strong dring, mo ol rabis fasen blong seks. Hem i wantem mekem yumi blong bae yumi bilif se ol samting ya mo ol fasen ya bae i save mekem yumi harem gud oltaem. Be Setan i wan man blong giaman. Hem i wantem giaman long yumi blong mekem yumi tanem baksaed blong yumi long God. Askem God blong bae i helpem yu blong save talem no long ol temtesen ya. Trastem Masta Jisas mo folem hem nomo. Pikja 33. Sipos yumi mekem sin. Wanem nao bae i hapen sipos wan biliva i mekem sin? Jisas i talem wan stori ya. I bin gat wan yangfala man we i lego haos blong papa blong hem, mo i bin go long wan ples we i longwe long ples blong hem. Hem i bin mekem fulap samting we i no stret, mo i westem ol mane blong papa blong hem. Taem hem i stap, wan hadtaem i kasem hem. Long ples ya nao i no moa gat kakae. Hem i no gat mane mo hem i stap hanggre. Afta hem i luksave se hem i bin sin agensem God mo papa blong hem. Hem i girap i gobak long haos blong papa blong hem. Hem i sori tumas from ol samting we hem i stap mekem we i no stret. Be papa blong hem i gohed nomo blong lavem hem, nating we hem i mekem ol samting i nogud. Papa blong hem i karembak hem wetem wan gladhat, i fogivim hem. Taem we yumi mekem sin, yumi mas konfesem ol sin blong yumi, mo yumi mas livim ol sin ya bihaen, afta bae God i fogivim yumi. Olsem we papa ya long storian blong yumi i fogivim pikinini blong hem. Pikja 34. Siknes. Wanem nao bae ol man blong God i mekem taem oli sik? Olgeta i mas prea fastaem mo trastem God se bae hem nao i mekem wanem we i stret oltaem. Long wil blong God nomo, God i save mekem wan sikman i harem gud bakegen. God i lavem yumi, mo hem i kontrolem wanem we i stap hapen long yumi. Jisas i stap wetem yumi blong givim yumi pis mo blong helpem yumi long taem blong sik. Hem i no stret blong yumi go luk ol man mo woman we oli stap mekem wok olsem kleva. Pikja 35. Long taem blong ded. Hem i kastom blong fulap man blong berem man taem hem i ded. Bambae wan dei bae yumi ded. Be wanem nao bae i hapen long yumi taem yumi ded? Tok blong God we hem i Baebol, hem i talem se taem we biliva i ded, spirit blong hem i go antap long heven blong stap wetem Masta Jisas. Ol famili blong ol biliva bae oli sori long hem be oli no mas harem nogud tumas. Yumi no mas fraet long ded. God i lavem yumi tumas mo hem i sevem yumi finis long ol sin mo panismen ya we i no gat en blong hem. Ol man we oli no bilif, olgeta i no karem promes ya blong laef we i no save finis. Baebol i talem se olgeta ya bae oli go long ples blong panismen ya we i no gat en blong hem. Bambae yu, yu go wea taem we yu, yu ded? Pija 36. Bodi blong Jisas Kraes. Wanwan pat blong bodi blong yumi i gat wok blong hem. Wok blong ae i blong lukluk. Sorae blong yumi i blong harem ol samting, mo maot blong yumi i blong toktok mo kakae. Evri pat blong bodi blong yumi oli stap wok tugeta. Sapos wan pat blong bodi blong yumi i sik o i kasem kil, bambae fulwan bodi blong yumi i mas harem nogud. Hae God i talem se olgeta biliva oli pat blong wan bodi nomo we oli singaotem se jos. Masta Jisas Kraes hem nao i hed blong bodi ya. Hae God i gat wok blong wanwan biliva i mekem olsem blong prij, blong singsing, blong givim samting, blong tij, blong mekem gud ol man taem oli kam long haos, mo blong helpem ol narafala man. Sapos wan biliva i no mekem wok blong hem, bambae fulwan bodi blong jos nao i harem nogud. Evri biliva i mas wok tugeta blong givim ona i go long God mo sevem olgeta wanwan. Pija 37. Ol miting blong wosip. Ol biliva oli mas stap kam wan ples oltaem blong wosipim God. Taem oli kam tugeta, oli lanem ol tok blong God. Oli prea long God mo oli presem hem wetem ol singsing.